Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria tanggal 6 seh 12 April 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, sipindo kepentaren man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. Keleng atendu tetap igejapken kami, Tuhan. E maka tetap ate kami mereken diri kami guna ngelai Tuhan. Paksa enda ate kami ngorati kerna katandu. KesahNdu si Badia, si ngajari kami, mereken kami hikmat, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan arah kegeluhen kami. Terpuji Tuhan, seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Johanes 15 ayat 11 seh 17, alu tema Anakku, Temanku. Ntah pe adi bahasa gundari nina anakku, bestiku. Nah, alu tujun si pertama gelah Moria meteh relasi Jesus ras ajar-ajarNa, si peduaken encidahken biak jadi teman man anak dalam rangka ulang tahun KKR GBKP. Kekelengen ni Tuhan, selaku kita kalak Karo dingen kalak si erkiniteken, maka sikataken nande e, e me ingan tertande dingen tiang doa. Kira-kira i bas jaman genduari enda, lit denga kin nande la jadi teman man anakna? Secara realitana, lit denga. I ja nande sibuk erdahin erbintua suari ras berngi gelah dat sen. Seh maka lanai lit quality time ras anak. E makana anak enggo kurang perhatian, padahal guna ndatken keleng ate e la banci itukur alu sen. Lit ka pilih kasih. I ja jadin atena anak si dilaki asangken anak si diberu, ntah pe sebaliknya. Lit ka perbahan ras perkataan nande e kasar. Lit ka enggo riahen akap anak e ras nini ras bulangna asangken ras nandena. Nah, bage pe i bas jaman genduari enda. Lit denga kin anak la jadi teman man nandena? Secara realitana, lit denga. I ja anak melawan orang tua, contohna bolos sekolah, ngisap, rubat ras kakak abang adek. Lit ka erkiteken enggo kuliah, laptop ras kendaraan si enggo itukur orang tua idayakenna. Enca la tamat-tamat, seh maka tangkel igelari MA, mahasiswa abadi. Lit ka mehuli kulana, sekolah denga lenga erjabu. E maka anakna si tubu e iambekkenna, jenari ketunduken ka, masuk penjara, kena hukum, hancur, ras rugi berkali-kali. E maka, salah sada si menjadi topik doa syafaat orang tua paksa jadi tuan rumah, e me gelah anak i tengah jabu meteh ajar. Nah, kira-kira kai nge si erbansa maka anak e la jadi kawan, tapi justru jadi lawan? Nah, kekelengen Tuhan, adi menurut ilmu pertanian, gelah pohon anggur banci erbuah meramis dingen entebu, si ilakoken e me, si pemena, isiram secara berkala. Si peduaken, kena cahaya matahari si cukup. Si peteluken, iban penopang i sekitar tanaman. Si peempatken, ipupuk secara berkala. Si pelimaken, ipangkas secara rutin. Si peenemken, ipantau gelah la terkena hama ras pinakit. Jadi ertina, gelah pohon anggur e banci erbuah meramis dingen entebu, harus lit pemeliharaan, perawatan, kepedulian, kekelengen nandangi pohon anggur e. Seh maka pohon anggur e banci menghasilkan, enggo banci jadi teman. Tapi adi pohon anggur e isuan ngenca, tapi la irawat, la isiram, la ipupuk, la ipangkas, e si erbansa buahna banci macem, macik, bahken pe mate. E maka pohon anggur e labo banci menghasilken, labo banci jadi teman. Bage ka me anak i bas tengah jabu. Anak e banci jadi lawan erkiteken kurang iperdiateken, kurang kekelengen, kurang pengajaren. Tapi anak e banci jadi kawan ntah pe bestie erkiteken ibereken didikan, perhatian, kekelengen, kecukupen kebutuhen kegeluhenna. E maka, erpalasken bahan ogenta, Johanes 15 ayat 11 seh 17, si nuriken kerna Jesus batang anggur si tuhu-tuhu. Jesus i bas ngajar megati ipakena perumpamaan si lit i sekelewetna. Tujunna, gelah pengajarenna e gampang iantusi ajar-ajarna, segelah kata Dibata e terberita ku ajar-ajarna. E maka erpalasken Johanes 15 ayat 11 seh 17 enda, Tuhan Jesus membangun relasi man ajar-ajarna, e me relasi pertemanan. E maka nina Tuhan Jesus man ajar-ajarna, "Kam kugelari teman-temanku, labo juak-juak. Sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Bage pe adi sekalak tuan ras juak-juak, lit jarak pemisah, i ja status tuan e sebagai atasan, juak-juak e sebagai bawahan. E maka juak-juak e sepenuhna di bawah naungan tuanna. Jenari hubungan juak-juak ras tuan e la bebas, la lepas, la nyaman, la enjoy. Tapi adi hubungan pertemanan e setara, sefrekuensi, sekali pe jarak usia e berbeda, status profesi e berbeda, e maka hubungan pertemanan terasa nyaman, enjoy, bebas, lepas, la sungkan, la lit pilih kasih, lit kepercayaan, saling berbagi, baik e cerita, materi, tenaga, pemikiran, waktu, skills. Ertina, hubungan pertemanan e lit i bas setiap suka dan duka. E maka teridah i je lit kekelengen. E maka adi Tuhan Jesus selaku guru memiliki status si lebih tinggi daripada ajar-ajarna, dalam tanda kutip, Tuhan Jesus e erkuasa, ngasup ngelakoken mujijat, sempurna, janah ajar-ajar e manusia biasa, terbatas, lemah, melala kekurangan. Tapi Tuhan Jesus membangun hubungan relasi pertemanan man ajar-ajarna. E maka enda me salah sada membuktiken maka Tuhan Jesus e pribadi si meteruk ukur. E maka, adi Tuhan Jesus membangun hubungan relasi pertemanan man ajar-ajarna, maka orang tua Moria pe iarapken banci jadi teman nandangi anak-anakna. Arah enda nuriken maka selaku nande, labo hanya terjeng sekedar mupus saja, mberesi rumah, ngidangken pangan, engkuhi kebutuhan kegeluhen anak-anak saja, tapi pe harus banci menjadi teman man anak-anak. Adi kita saja i bas erteman ras teman-temanta, adi ndekah kita la jumpa, siatur waktu gelah banci quality time, hang out. Bas hangout e kita berbagi cerita, man, ngemil, selfie, karaokean, main TikTok. Adi la banci jumpa secara langsung, siatur waktu gelah banci video call. Bas video call e berbagi cerita. Akhir video call e screenshot, em tanda kita berfoto. Jenari kari si update jadi story, bas WA-nta, bas Instagramta, bage pe bas Facebookta. Nah, jadi arah enda nuriken maka menjadi teman man anak e ertina meluangken waktu guna kebersamaan man anak. sekali pe melala aktivitas si harus ilakuken. Contohna bagi ibadah bersama, duduk bercerita bersama, nonton bersama, olahraga, erdakan, mbersihi rumah, ku juma, mere asuh-asuhen. Adi kataken anak, maka salah sada dunia anak e me bermain. Arah enda nuriken maka selaku nande harus banci jadi teman bermain man anak. Adi anak e bebi ras balita denga, ya alu bermain, cilukba, bongkar pasang, kuda-kudaan. Adi anak e enggo SD ras SMP, maka permainenna ya bermain ludo, ular tangga, congklak. Adi Moria si sor kin er-TikTok, ya ajakna anakna jadi temanna er-TikTok. Menjadi teman ertina selaku nande harus siap menjadi pendengar cerita anak, baik i bas suka duka si alami anak. Menjadi teman ertina siap mendukung, mengapresiasi kai si menjadi karya-karya si ilakoken anak. Menjadi teman ertina siap membantu i bas kesulitan-kesulitan si ialaken anak, bagi persekolahenna, pelayanenna, pekerjaanna, hubungan relasina ras teman-temanna. Menjadi teman ertina pang menegur, menolak, bahkan ngerawai anak i bas lagu langkah si la payo dingen ngajarken ku si mehuli. Ertina ula hanya terjeng pang kita mengkritik tanpa memberi solusi. Ketika kita enggo pang menegur, kita pe harus banci ka membereken solusi man anak. E ertina menjadi teman nandangi anak. E maka ikataken orang tua e, e me guru si pemena nandangi anak guna ndatken pendidiken. Janah kai didiken si dat anak arah orang tuana, e ka pagi iajarkenna ku anak jabuna. Bage ka pagi seterusna. Sebab kai pe ningen kerinana didasari arah keluarga. Jadi, adi si e kerina banci ilakoken nande nandangi anak, maka nande enggo banci jadi teman nandangi anak, janah anak pe banci jadi teman nandangi nande. E maka terjalin sikeleng-kelengen. Jadi ulih sigejapken, adi anak ras nande erteman, e me keriahen ukur. Kemalemen ate, la jadi ukuren, la naik tensi. E maka, cara gelah nande tetap banci jadi teman man anak i bas gesitna perkembangan jaman enda, e me, tetaplah terhubung man Dibata. Sebab sue bagi si ikataken Tuhan Jesus, "Aku me batang anggur, janah kam me dahanna. Dahan labo banci erbuah adi la leket ras batangna." Bage ka me kita. Gelah kita banci tetap erbuah, harus tetap lit persadanta ras Dibata. E maka man kerina orang tua Moria, mari radu ras sicidahken biak jadi teman man anak-anak i bas tengah jabu. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, enggo tambah pemeteh dingen pengertin kami. Maka iajari orang tua Moria gelah banci jadi teman nandangi anak. Gelah banci orang tua jadi teman nandangi anak, kuncina harus tetap erkemalangen man Tuhan. Semaka ngasup mabai anak e pe erkemalangen man Tuhan. Bujur kataNdu si enggo ialoken kami, Tuhan, Kam si nuankenca i bas pusuh kami jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani man banta kerina. Selamat menikmati PA Moria. Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.